Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Kao što vidite po samom naslovu, u današnjem videu ćemo malo više popričati zbog čega je Dragon Ball serijal toliko popularan. Jednostavno da sada u ovom trenutku odete na ulicu i pitate nasumice ljude o animeu, većina njih će vam kao prvu asocijaciju reći Dragon Ball i Gokua. Zašto? Zato što je za mnogi ljude Dragon Ball bio njihov prvi anime. Jednostavno, Dragon Ball je postao popularan onog trenutka kad je počeo da se emituje. Ova promjena je prijala kako i deci, tako i odraslima, jer smo mi na Balkanu prešli sa tih običnih crtača na japanske, gdje smo dobili likove sa jako čudnim frizurama, koji se izuzetno dobro šibaju, a pritom su jako zabavni, jer se svako njih razlikuje po karakteristikama. Jednostavno, tadašnja deca su počela da obožavaju DB. Vremenom DB je napredovao u vidu novih non-canon i canon nastavka, a deca su rasla, ali su i pored starosnih godina ostali verni fanovi DB serijala, što DB serijalima kako novim tako i starim daje ogromnu popularnost. Sad će da mi dođe neki pametni brat i da mi kaže: ali bajko, DB serijali nisu kvalitetni i previše su dugački i jednostavno gube vremenom poentu. Ovdje o tome ne pričamo, nego pričamo zbog čega je sam naslov popularan, a do ukusa je da li se tebi sviđa ili ne. Naslov je manje više prosek, ali je bio prekretnica za mnoge shonen naslove, jer mnoštvo elemenata iz DB-a vi možete vidjeti u čuvenom Narutu i ostalim klasičnim mainstream naslovima. Kada bi gledali objektivno što se tiče DB serijala, Dragon Ball Z je definitivno najbolji, mada nije ni čudo što taj serijal ima najveću fan bazu. Borbe su ovdje najbolje odrađene, animacija je prilično simpatična i imamo neke unikatne likove koje smo prvi put vidjeli baš u ovom serijalu. Moram se složiti sa mnogim fanovima DB-a, pogotovo starim, da je sam kreator preterao što se tiče novih transformacija, jer sam Goku ih ima previše. Ali, same te transformacije su učinile da naslov postane legendarni, pogotovo u tim početnim serijalima. Recimo, ja lično nikad neću zaboraviti kada je Goku prvi put ušao u Super Saiyana. Jednostavno, neponovljiva scena. Vi ste ono dete, gledate, počne bratu da raste kosa, počne da šljašti i jednostavno isprebija lika i onda kaže par cool stvari i da neke životne pouke deci. Stvarno postoji mnogo razloga zbog čega je ovaj naslov izuzetno popularan. Prvo ti power up sistemi i te transformacije, pa zatim sama priča. Sad će neki anime stručnjaci u pokušaju reći da DB nema priču. Ja ću odmah znati da nisu odgledali Z serijal, jer jednostavno Z se baš po tome razlikuje, jer je priča mnogo više definisana nego u ostalim serijalima. Naravno, čuvene borbe su jako bitan faktor, jer zbog tih borbi je sam serijal eksplodirao, pogotovo u Z sagi, iz razloga što imamo neke neverovatne borbe kao što je recimo Goku vs Frieza, i zbog toga je sam serijal bio poznat širom sveta. Naravno, ne smijemo zaboraviti ni soundtrackove koje stvaraju dodatan osjećaj kada gledate određene borbe ili gledate sam uvod u određenu sagu. Naravno, ja bih lično izdvojio Z jer mi je to omiljeni serijal, čak više puta dnevno poslušam ovu našu sinhronizaciju za opening Z serijala. Za kraj sam želeo da spomenem jednu stvar, a to je da mnogi DB fanovi ne mogu da gledaju druge anime jer im se jednostavno ne sviđaju i u svakom sljedećem animeu traže DB. Naravno, ima tu elemenata, ali iskreno nijedan anime koji sam pogledao nije mi baš ličio ono 100% na Dragon Ball Z serijal. Jednostavno to je stvari kod drugih fanova ovog serijala i zbog toga oni postaju casual fanovi i gledaju eventualno Dragon Ball i dodaju još recimo Yu-Gi-Oh, pošto je to totalna razlika u odnosu na ovo. To je bilo to što se tiče ovog videa. Znam da niste navikli od mene da snimam DB, ali pošto vidim da jako slabo ljudi na našoj sceni snimaju DB i oni koji su snimali su prestali, ja sam rešio da ga uvedem na sam kanal. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, nas su živeli, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Do tad, pozdrav!